Na omasi ndra'ugö ba Lowalu onogu. Ohalia'ö. Böi öfuli dökö cacua. Awena so niŵa'ömö awöi dökö domu. Masia wangowalu. Angowalu samösa, böi faturö khöma. Fana ya mana-mana ao. One, two, three, four. Hey, let's go now. Masi'ö mangowalu wamena. Böi me do kuliah, da manö kilo hagu leso. Fatumösi khöra bapa. Harus wa khöra sa'ae da'a. Eso amai. Na lö mangowalu, lau ya'e, döfigu sa'ae no alawata sa'ae. Tola na so kefe da bapagu. Harus wa khöra sa'ae, na tebota sa'ae. Ah, fatuna sobi. E ama, mi'ae ba da'a si sa so nifatunösigu khömi. Ba hadia niŵa'ömö ba onogu? Hadia so khöda wa'ösöhödö da'a? Tenga hadia ya nifatunösigu da'a. Oh, lala wa'aurida re tou ba gulidanö andre. Hadia nifatunösimö ba onogu? Ba lau onogu, turiagö manö nösi dödöu khöma andre, he ira ina, ira ama. Si mane da'a ba nifatunösigu da'a ba. Hadia manö nifatunö-tunömö? Hadia manö fatunö ndra'ugö mane, hadia manö niŵa'ö? Lau nogu hadia, turiagö khöma tou andre he. Böi so ada ta'amau fe. No faigi ndra'odo sa'ae ama, no alawa töfi. Ba lau na no ö'ila. Na no alawa töfimö. Ya, ö'ila ndra'odo khö ndra awögu, si fagölö-gölö khögu, si fao-fao khögu. Ba hadia makasumö? Ba sabölö sato ya'o ama, andre he khögu lö ahori. khöu zi lö ahono onoku, böi bunu ita, alai na öbe'e da wa'ai ya he. Onoku. Fa'ö na öbe'e. Onoku. Böi ta'ila wa lö kefu-kefu, fondroko waktu. Jadi, omasido mena mangowalu, Ama. Börö göi wa lö ua khömi salama, Ama, alawe-lawe ndra'odo, börö me lö so halöŵö ndra'o. Jadi, andrö barani khö manö wanguma'ö khömi, Ama, omasido mangowalu. Hadia mangowalu ndraono samate fa'are? U'atö wanalaku. Umasi'ö mangowalu, lö ndra'ugö. Ba na hawa'isa dania wangange-gange tula, Ama, ba nifahaö. Na omasi ndra'ugö mangowalu onoku, ohaya'ö. Böi öfuli dökö cacua, awö na so niŵa'ömö awö dökö domu. Ba na omasi'ö mangowalu, angowalu samösa, lö ba tulö khöma. Ofada ya mana-mana.